Si vous comptez sur une sirène la nuit, vous êtes peut-être totalement seul à 2h13. Tout le monde pense qu'une alarme sonore protège vraiment. C'est faux. Une sirène, ça fait du bruit. C'est tout. Aucun professionnel n'est prévenu. Aucun opérateur ne surveille. Les forces de l'ordre ne se déplacent pas sur la foi d'une sirène qui sonne dans le vide. Vous êtes seul, réveillé, stressé, sans savoir si c'est un cambrioleur ou une fausse alerte. La réalité, sans télésurveillance, votre alarme ne crie dans le vide que vers vos voisins, s'ils sont là. Avec un centre de télésurveillance, un opérateur humain lève le doute en quelques secondes et contacte les autorités si nécessaire. Dites-moi en commentaire, vous aviez conscience de ça ?